Live. Herzlich willkommen, wenn es denn funktioniert jetzt, zum neuen Livestream auf meinem YouTube-Channel Gamercouch. Die Pokémon Direct hat direkt gestartet. Wir sind erst leider so 1 Minuten zu spät. Sorry dafür. Wir springen jetzt direkt rein. Mein ganzer PC ist gerade, macht gar nichts. Das ist echt Wahnsinn. So, ich bin gespannt, was die uns zeigen. Grüße das ganze Jahr ist Direct. Ich habe keine Ahnung, was uns die Pokémon Company jetzt heute hier zeigen wird. Ich bin sehr gespannt. Ich begrüße euch, wie gesagt, und entschuldigen das nochmal für die Verspätung. Ich will erst hier direkt reinstarten, könnt auch kein Intro mehr machen, aber dann viele Verspätungen erst noch hören. Mein PC, da tut gerade übelst rumspacken. Ich wollte eigentlich so, weiß nicht, es war am Anfang des Streams, vor 10 Minuten, und da hat einfach nichts funktioniert. Wirklich gar nichts. Umso froher bin ich, dass jetzt hier irgendwas funktioniert, aber ich habe keinen Ton. Ich habe keinen Ton. Ah, weißt wieso. It's been about 15 years since Pokemon Mystery Dungeon, Red Rescue Team, and Blue Rescue Team were released for the Nintendo DS and Game Boy Advance systems in Japan. But now they will gain a new life as a Nintendo Switch title. Die haben ein neues Mystery Dungeon. Pokemon Mystery Dungeon Rescue Team DX 6. März sogar schon. will be released March Ja, 6, geil. 2020. What's more, we'll release a demo version today on Nintendo eShop shortly after this presentation. You'll be able to carry over your save data to the full version of the game once purchased, so please take this opportunity to get a sample of the fun. Now, for the other topic, Ja, ich gönne mir die Demo heute. Game Freak to share it with you. Geil! Ich komme da gerade überhaupt gar nicht drauf klar, weil ich gerade jetzt zugeschaltet habe hier. It's all yours. Aber heftig, das ist einfach ein neues Pokémon zu Mystery Dungeon ankündigen. Oh mein Gott. Hello everyone, I'm Masuda from Game Freak. Hello, and I'm Amori, also from Game Freak. Das ist geil. We hope everyone has Das been ist finding geil. something to enjoy in the latest entries to the Pokemon series, Pokemon Sword and Pokemon Shield, since their release Ich komme da last gerade überhaupt November. nicht drauf klar, Alter. Krass. Our Ja, goal das is wird Gold den and Shield since their release last Hornbach-Typen November. hier freuen. Projekt Hornbach. Our goal is always to deliver lively new adventures that Oh my delight God. Pokemon trainers around the world. Das ist immer ein geiler Anfang von der Pokémon Direct. We did our best to fill these titles with fun activities so that our players could have a fulfilling experience. And the Galar region is a vast one. We suspect you've Pokémon had many Ultra, new discoveries Ultra soll and man fun sagen. encounters Pokémon along your Schwert, adventure. bzw. das Schild, wird es bald anfangen, so We've been thinking about definitiv. how much we'd like it if everyone's Pokemon adventures could go on even longer, with more to dig into and new discoveries to explore. We've been working on plans for some time, in fact. This is why we at Game Freak are now developing the Pokemon Sword and Pokemon Shield expansion pass, a Erweiterungspass. downloadable expansion Okay, for the ja, wieso Pokemon ist, Sword ne? and Pokemon Shield games that will be available for purchase from Nintendo eShop. Okay. Until now, we've sometimes released new titles set in the same region as previous games, such as Pokemon Platinum version or Pokemon Ultra Sun and Pokemon Ultra Moon. Ja. This expansion pass will be different from those games. You'll be able to set out on new adventures using the save data you're already playing with. Lull. We're in the thick of development now, but we've prepared some footage for you so you'll be able to at least get a feeling for Das what ist new interessant. experiences await you. Das heißt, eine komplett neue Welt, so nach dem Motto, oder wie? Das ist interessant. Please have a look. Bin ich aber erst gespannt hier. Okay, Pokémon Schwertschild Erweiterungspass. Das hört sich durchaus interessant an. Bin ich mal gespannt. Pokémon ist so ein süßes Spiel, ey.
Ja, halt kann seinen eigenen Charakter komplett zu erstellen nach seinen Fähigkeiten. Das ist aber interessant. Das kann ich da gar nicht genießen, weil gerade mal wirklich bei ganzer PC, der ist mir zweimal abgestürzt. Das ist richtig kurios hier, ey. Ne, wenn man anders streamen will, stürzt der ganze PC hier 5000 Mal ab. Das ist nicht feierlich. Das ist sowas von nicht feierlich. Aber es sieht doch so mal ganz nett aus. Also, mir war klar, dass irgendwas kommen muss, weil die meisten Spieler, und das ist Fakt, die sind mit dem Spiel in der jetzigen Form einfach noch nicht so mit Frieden. Und ich glaube, es war viel zu laut, sorry. Ich sag mal, PC ist gerade verstellt, as fuck. Die waren einfach mit der Version, wie die jetzt echt noch nicht zufrieden. Hab mich da auch öfter mit an unterhalten. Dementsprechend ist das doch relativ nice, dass es da jetzt ein Erweiterungspass gibt. Das auch. Ist so eine nette, coole Sache, kann man deutlich mit leben. Wieder, wie viel er kosten wird, eine Erweiterung des Pass. Aber es wird mit dem orangenen Ausfeld sieht man aus wie so ein Müllmann. Okay, die Schneeland der Krone. Die Insel der Rüstung. Wo gibt's das? 2 Teile oder wie? Krass. War heftig, vor allem mit dem Mist-Dank zum Anfang, was wir jemand verpasst haben und ich gar nicht richtig mitbekommen habe, ey. Allein das ist ja mal richtig schüch. Dann reißt du nichts, nach einmal kommt der Mystery-Dance näher, ja. Geil. Geil. What did you think of this first look? The Pokémon Sword and Pokémon Shield expansion pass will be composed of the Isle of Armor, planned to be released by the end of June, ab Ende Juni 2020, okay. Na dann. Planned to be released in autumn 2020. Okay, das ist ja 2020. Nice. Pokémon Sword and Pokémon Shield expansion pass, you'll be able to enjoy both as they're released. Each part offers a different adventure, where you'll be able to visit unseen areas of the Galar region and meet new people and Pokémon that live there. There are 2 versions of the expansion pass, one for Pokémon Sword and one for Pokémon Shield. Okay. Different Pokémon will appear in the different versions, and you'll also run into some different people and places. We're hoping players can continue with the classic Pokémon experience of trading with one another and working together. Now, without further ado, let's have the director himself present more information on the Isle of Armor and the Crown Tundra. Mr. Tani? Hello, I'm Tani from Game Freak. I'm working as the director for the Pokémon Sword and Pokémon Shield expansion pass. Ah ja. Ich dachte zuerst, es The ist ein Isle Weg. of Armor and the Crown Tundra are in development as we speak. So today, we'd like to show off some designs and concept art to help introduce you to these new areas. Your adventures in Galar are getting even bigger. First, let us introduce the Isle of Armor, which focuses on the theme of growth. Take a look. Okay, der Wachstum. Aber heißt, da ist ja irgendwie dann nur, sorry dafür kurz, heißt, es ist so 1-2%, die dreht es jetzt um, das Mystery Dungeon und der ganze Rest ist dann jetzt über diesen Erweiterungspass. Das ist interessant. There's a dojo for Pokémon battles on this island.
and you'll take up an apprenticeship under the Pokémon trainer who runs Ich it. hätte eigentlich erst fast mit den Operationen Hörnbach-Typ zauen sollen. Weil der hat Ahnung davon gehabt. He's also the mentor of Champion Leon, who you probably Das know habe ich quite well. verpennt. In fact, Mustard has occupied the seat of champion himself in the past. You'll also Aber next encounter new direct dann. rivals among your fellow apprentices. When playing with the Pokémon Sword expansion pass, you'll be training with Clara, who is a poison-type user. When playing with the Pokémon Shield expansion pass, you will be training with Avery, who is a Psychic-type user. They're both training hard so they can someday have a gym and stadium to call their own. Next, we'd like to introduce the legendary Pokémon that will be central to the story. Kubfu. It's a fighting-type Pokémon that strives to become stronger with single-minded dedication. As you progress through your training, Mustard will entrust you with this Pokémon. Once you complete your training, Das sieht da süß aus bei der Welt des Pokémon. Also das davor. Ich fand das süß, dieses Dakuma. There is single strike Oh, style. das ist eine Maschine, ist das ein Tier. Süß. There's also rapid strike style, a fighting in water type style. Aber es ist ja, dass wir das Expansion Pack, was im Herbst erscheint, dass wir das auf der Gamescom, dass das Gamescom 20 antesten kann. Yay, auf weiß ein bisschen drauf. Auf weiß ein bisschen S drauf, so. Oh mein Gott. Aber ich glaube, ich habe echt den Anfang. Da müssen wir es gleich nach der Präsentation nochmal anschauen. Da kann man zurückspulen, die kann man nicht. Muss man es gleich danach mal am Anfang den Teil mit Mystery Dungeon nochmal ansehen. Weil den habe ich erst verpasst am Anfang, weil ich direkt zu reinschalten musste. Hey, das habe ich halb realisiert, weil ich gerade noch dabei war, die Programme für meinen PC irgendwie so retten, dass sie funktionieren. Nee, ich muss mir erst ein neues CPU einbauen, das ist nicht mehr feierlich. During your adventure in the Isle of Armor, these special partners in your teams will be able to Gigantamax. You can look forward to seeing their new forms and new G-Max moves. And as you can see here, we've got even more in the works to make sure your journey is as smooth and fun as possible. There are new fashion items. Kleidungsstücke. Konntest Fahrmuster, ja, das ist toll, das ist cool, das gefällt mir. So ein kleines nettes Gimmick. Look forward to the new experiences coming in the Isle of Armor. Next, I'd like to discuss the Crown Tundra, the second area, which has a theme of exploration. I'm going to show you the information we have at the moment. Okay. Na, hau mal raus. Is set in the snow-swept realm of the Crown Tundra. Take a look for yourself at the beautiful scenery of this shining silvery landscape. Kronen, Schneelande, okay. Es sieht toll aus. Gab das mal Pokémon-Spiele, die im Winter gespielt haben? In this frigid area, with its towering winter mountains, people live in small communities that support and rely on each other. Much like on the Isle of Armor, you'll be able to find Pokémon that didn't appear in the Galar region before. Fitting right into the theme of exploration, there will be plenty for you to uncover. You might find a strange Pokémon Sommer und Pokémon Winter, das wäre auch mal so geil in dessen. Zukunft, wer weiß. A certain person will appoint you as the leader of their exploration team in the Crown Tundra. You can gear up for adventure, and then head out to explore blizzard-swept fields, and even deep inside Pokémon dens, which you could only previously get a glimpse of during max raid battles. Next, we'd like to introduce Calyrex, the legendary Pokémon you'll discover during Pokémon Koronsopa. Legends say this Pokémon once ruled over a part of Galar that included the Crown Tundra. It's characterized by its graceful, regal movements. Get ready to experience a never-before-told story about the mysteries of Calyrex. The Crown Tundra will have a new form of co-op play as well. Na, Koop-Op-Spiel ist This will allow okay. you and friends to enter and explore Pokémon dens that exist underground in the Crown Tundra. Multiplayer-Pokémon, nette Idee tatsächlich. Pokémon from past games Dynamaxing before your eyes. You'll be able to meet and make allies of all kinds of legendary Pokémon. Ist doch ein ganzes Zusatzding, was es gibt. Ist nice, finde ich nett. Including ones you'll be able to catch through this co-op play. It also appears that some brand new legendary Pokémon are also waiting to be found somewhere in this land.
and combined with the Isle of Armor, dozens of new clothing items will be added. Plus, there will be new battles waiting for you to challenge once you complete your entire game, including the Isle of Armor and the Crown Tundra. We can't go into the details of everything, but we're working on planning and developing new ways to enjoy Pokémon even as we speak. The Isle of Armor and the Crown Tundra areas themselves are actually two key examples of the things we're working on. Both areas are in fact seamless maps, much like the wild area you can already experience in the Galar region, where players are able to move around freely and control the camera. Of course, you'll be able to connect with other trainers and play with them too. There will be Pokémon dens as well, and you'll be able to engage in max raid battles against Pokémon that haven't previously appeared in the Galar region. There's more to see and do on the Isle of Armor and in the Crown Tundra than there was even in the wild area. We'll bring you more information about them in future news reports, so please stay tuned. Okay. Bin mal gespannt drauf. What did you think? We at Game Freak are all working hard ganz to nett bring das you new alles. content, so you can spend more time having fun in the Galar region. We hope you're as excited as we are for what's to come. Adios, amigo. Thank you, Mr. Tani. On the Isle of Armor and in the Crown Tundra, you'll see some familiar Pokémon that didn't appear in the Galar region before. There will be more than 200 Pokémon species that appear in these areas, and you can add to your team, including the legendary Pokémon mentioned before. Additionally, we'll be distributing free updates for Pokémon Sword and Pokémon Shield that will coincide with the releases of the Isle of Armor and the Crown Tundra. These updates will allow people who don't have the Pokémon Sword and Pokémon Shield expansion pass to obtain the Pokémon that appear on the Isle of Armor and in the Crown Tundra. Ehre, dass sie sowas machen such as können. trading. Krass, dass es geht. Players will also Cool. be able to bring over Pokémon to their games from the cloud service Pokémon Home, Stimmt, was ist eigentlich aus as Ding long as the geworden? Pokémon appear in the Pokémon Sword and Pokémon Shield expansion packs. Pokémon Home is planned to launch in February 2020. We intend to release even more details before then, so please wait just a little bit longer. Auf Februar, das ist schon bald. Finally, we have some more news for our Pokémon Sword and Pokémon Shield players. Das heißt, vermutlich wird es dann bald ein neues Update geben oder so. Oder vielleicht bei der Dreieck, das damit auch zu sagen. Lul. Gigantamax Lapras, and Gigantamax Flapple or Gigantamax Appleton in max raid battles in the wild area. Face these powerful Pokémon with your friends. There will also be a software update going live shortly after this presentation. Once you've received the update, head to Wedgehurst Station. In Pokémon Sword, you'll encounter Clara, while in Pokémon Shield, you'll run into Avery. You'll also encounter a Galarian Slowpoke that's wandered in from the Isle of Armor. You'll be able to catch it and add it to your team. Galarian Slowpoke can evolve into Galarian Slowbro if you use an item that can be found on the Isle of Armor, or into Galarian Slowking if you use an item that can be found in the Crown Tundra. Don't forget to check it out. What did you think? Today, Ich glaube, die werden wir am Abend alles to show testen. Mal you some sehen. of what we at Game Freak are hoping to achieve going forward. Boah, sonst irgendwann am Abend. We hope we've been able to get you excited for the continuing adventures waiting Aber hallo. in the Isle of Armor and the Crown Tundra. The expansion pass is the first for the core Pokemon series. We'll do our best to fill it to the brim with adventures like you've never experienced before. Da wollen wir mal hoffen, Whether ne? you're just starting with Pokémon Sword and Pokémon Shield, or you've done everything there is to do, Alter, ja, da hätte ich viele Leute das we'll Namen. do our best to develop something that everyone can enjoy. Stay tuned for more updates in the future. Okay. My thanks to everyone from Game Freak. The Pokémon Sword and Pokémon Shield expansion pass, which contains both the Isle of Armor and the Crown Tundra, will be available for pre-purchase on Nintendo eShop. 30 Euro. Geht dann mal. Kommt drauf an jetzt, was da alles drin sein wird. Aber wenn es wirklich so ein fetter Erweiterungspass ist, da ist, denke ich, mal 30 Euro. As a special purchase bonus, we've also prepared some clothing items that can be used starting today. Pokémon will continue to try new things in 2020 to bring fun and joy to people around the world.
Thank you for tuning in. Ja, ne, ich glaube, das war dann mal die Pokémon Direct. Ja, kann man festhalten, war doch ganz nett. Wenn ich mir doch mal schauen, ob die den Anfang sind da. Vielleicht haben die nicht alles direkt hochgeladen. Und da kann man mal schauen, weil ich habe erst den Anfang ein kleines bisschen verpasst hier, aber. Ja, und hier kann man irgendwie auch bis heute nicht zurückspulen. Vielleicht geht der beiden am Weg, dass man bei denen zurückspulen kann. Sagen wir mal hier. Ja, Lul, bei der kann man sich auch zurückspulen auf Ehre. Ich habe den ganzen Anfang, den habe ich verpasst. So, mal hin und mal rein. Was ist so passt am Anfang? Ja, da kann man irgendwo hoch. Das ist ein interessanter Game-Stil. So gescheißert, ne? Hier! Pokémon Mystery Dungeon Rescue Team DX ist das. Oh, da heißt es ein Remake, oder wie? Dungeon Rescue Team DX. Das sieht voll nett aus, das alles. Pokémon Mystery Dungeon Rescue Team DX. Okay, so sieht's aus. Und das erscheint, dann war man irgendwie im März dabei, ne? Aber da gibt's so eine Demo. Das ist durchaus interessant, ne? Aber das war auch mehr oder weniger sozusagen ein Highlight. Von dieser Präsentation. Soweit. Und ich glaube, ja, da natürlich doch die beiden Expansion-Pässe, die es gab. Die waren auch noch, fand ich zumindest relativ interessant. Machen wir mal ein Bild zurück hier, das ist einfach so laufen hier. Die Expansion-Pässe, die fand ich auch relativ interessant. 30 € kann man jetzt streiten, ob das viel oder wenig ist, aber einfach mal abwarten, was da alles dann so drin sein wird in der finalen Version. Was da alles erkunden gibt und dann sehen wir, ob der Preis gerechtfertigt ist oder nicht. Ich kann festhaltend sagen, fand die Pokémon Direct wirklich an sich interessant. Vor allem mit Mystery Dungeon am Anfang, was ich echt ein bisschen verpasst habe, das ist der Design. Ja, trotzdem war das unsere Livereaction zu Pokémon Direct. Sorry, dass alles zu kurzfristig war. Mein PC ist nochmal abgestürzt und alles und dann bin ich froh, dass ich überhaupt etwas hier zustande bekommen habe. Ganz klar. Ja. Immerhin. Ich bedanke mich und ganz herzlich beim Zusehen von euch, dass ihr bei mir zugeschaut habt, wie ich auf die Pokémon Direct reacted habe. Schreibt mal gerne mal in die Live-Seite, in die Kommentare sein, ob ihr euch freut auf das Mystery Dungeon Remake. Und ich sage danke fürs Zusehen, macht's gut, bis zum nächsten Mal und ciao!